Pasian in hong pai ngei het lo, a tate hong it lo mahmah ahih manin Topa phat lehang in ah i lungkhamna teng veng mawk hi. Aman sut hanhan lel hi ei guai. Topa a hoih dan i cih mawk ciangin va beel phei leng maw, Topa in hong nak angpom lua hi ei guai. Na lungkham ni-in Topa beel in, Topa in hong pai ngei lo hi. Na lungkham laitak mah in ah Topa zuan in. Na mimal na bangkua haksatna uh a om leh kunkun kei un, na kunkun uh leh tua lian ahi ve Satan in ah, lettalung cia ci-a a kawm lak pan ah hong lak pheina, chiko hong lak pahpahna maw Satan in. Lungkhamna haksatna na neih uh leh Jesu sam pahpah un. Amen. Jesu sam pahpah un, amah om khongsak kei un, aman sem zo lua hi. Lungkhamna singimna ahi zongin piahtana a nei lo kuamah kiom lo kha ding hi. Na neih hunhun un Jesu sam un. Lungkham ciangin hong huh pahpah pa hi, Late Lai Siangtho in a cih maw. Tapidawte in kihtak ding om nawn lo hi ei guai, Jesu i neih khit nungsang. Saptheihna khuan i neih khit nungsang sam pahpah ding hi lel hi. I sap hak a leh ei sawt vei kim ding hi lel. I sap baih leh ei tawldam baih ding hi lel. I koh hak a leh en thupha ngah hak ding hi lel. I koh baih leh thupha ngah baih ding hi lel hi. Jesu ko in, na mimal haksatna, na bangkua haksatna, na pawlpi haksatna Jesu ko in, ama dingin bangmah haksa khat beek om lo hi, hih lah khat beek nei lo hi. Kei a dingin tunai-a Topa in hong hopih hong telsak thu khat, Topa zotdan nam nih na na om in, kei bang a beisa hun saupi tak pen a nam khat pen bek tawh a zuanzuan hi. Tua nam khat pen bang hiam cih leh, ka lung a kham ciang, ka sin a gim ciang Topa piangthak mawk ka hih tak cianga zon loh phamawh, koh loh phamawh, cihmawh cianga zon, cihmawh cianga koh, cihmawh cianga belh phei pen Topa zotdan nam khat hi. I cihmawh ciangin va beel phei leng maw, Topa in hong nak angpom lua hi ei guai. Pasian in hong pai ngei het lo, a tate hong it lo mahmah ahih manin na lungkham ni-in Topa beel in, Topa in hong pai ngei lo hi. Na lungkham laitak mah in ah Topa zuan in. Ko nupa maw, buaina a nei lo hong sa kei un, Pasian nasemte le Pasian mite zong haksatna tampi tak kithuak hi. Ahi lo lo lungkhamna kithuak thei lua. Ang lungkhamna ka thuak uh ciangin ko thudang gen loin thu ngen phot dih ni. I Topa phat phot dih ni. Topa phat lehang in ah i lungkhamna teng veng mawk hi ei, halleluiah. Aman sut hanhan lel hi ei guai. Topa a hoih dan tampi tak ko nuntakna Topa hoihna teci pan ding a ban a banin Topa in hong mumusak. Nungkum lamin hih Tulsa zong khatvei ka gen ngei tawh kipan. Ka omna lui uh Scotland, Glasgow ah ka kikhin vua, England, Oxford tua ka omna vua ka tun zawh kum 3 kum 4 khit takte Council ten lai hong pia in, tua kum tua kha pan tua lai dong na om sung vua council tax na inn uah na om man uh na piak lo uh. Mangkang sum sterling pound 3000 le tua zah tua zah na bau hi. Sikna ni tua zah sungin nong piak kei uh leh thukhen zum ah hong paipih ding uh hi, kong sam ding uh hi. Tona hong sik hong to phei lai. A pong 3000 lah a baih liai hi lo kinei. Ha la dah lung la kham. A lai ka mai vua pha, ka nupa vua ki-en. Ko dang om kei, i Topa phat ni. Lungkhampi in halleluiah cih pak ding bel baih lo hi. A hiang kipan photphot un, ci suk lel un. Halleluiah ci-in Topa i phat a kipan Kha Siangtho a lungdam ahih manin na kha hong lawng pah ciau ding hi. Tua pan zomto zomto ko ka nupa uh a Pasian phat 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 a tawpna ka lengna khan vua a laikhak, tua council te laikhak pen ka laizang vua carpet tungah koih. Phat bek hi lo, kiom thei nawn lo a sawtte ka nupa vua kimkhutin lam hong mu leu cin hong um kei phial nute. Ko lam lel a mawk. I Topa in phisin thei hi. I Topa dingin pong 3000 pen cihtak lo lo mahmah hi. Ei nupa dingin pen i loh zawh ngei loh ding khopin tam hi. A hiang hih bangin ah Topa dingin a haksa khat beek om lo hi. Bang hang, thu haksa pen in zong na ma hong khaktan zo lo ding hi. Nang mualsang aw, Zerubbabel mai-ah bang hi lel na hiam? Na tuisuak ding hi ci lo maw Topa kammal in. Ahi nang, ka nih vua ka nupa vua thu ngen in a cil a damtaka ngen tuate kisatsuah semsem, kisatsuah semsem in lam in diang in awng in a laikhak pen um cih tua khit takte Kha Siangtho in a lungkim ciang daihsak hun khat hong nei in dai hi ci-a tawl ngaina ka om vua coffee khawng ka nek uh leh telephone hong ging, ka lawm luite uh tua khua pan hong pai. Hong hawh nung, hong hawh vo, tuni man bilbel ung ei, hong hawh. Bang lo teng peuh kigen, niangtui peuh ki-awng. Sun an zong ne nung ei cin, huan ni ei ne vo, Mangkangte nupa. Gen kizom a tua hong dong lai zang gen suk. Tuate a man, na lungkham kei vo cin. Ka inntekpa uh tanu hi in ah, tua ka inntekpa uh pen ka lengna nu uh pa ahih tak ciangah ka pa kong gen de, ko hong kikum phot dih. Fung man in ah a pa gen lian. A pa in ah, "E, kei pen ka min pat na hong sam ci leng Gin hong ci in ah, Gin le Man fung na na pia pak uh," kiho. Hih pen no tavuan hi lo hi. Keiman tavuan la ding hi ing. Keiman zum a na gen ding hi ing. Lungkham kei un. I piak ding zong hi lo kha ding hi. I piak ding ahih leh a vekin ken ka pia ding hi. No tawh piak khat zong kisai lo hi hong ci ziau hi. Amen. Nai khat zong sawt kei ve aw guai. Tua dan ko va dingin maw, Topan na lungkhamna om nak leh ama kiangah ko peuh leng aman sut lah khat beek nei lo hi. Amen. Na mimal na bangkua haksatna uh a om leh kunkun kei un, na kunkun uh leh tua lian ahi ve Satan in ah, lettalung cia ci a, a kawm lak pan ah hong lak pheina, chiko hong lak pahpahna maw Satan in. Lungkhamna haksatna na nei uh leh Jesu sam pahpah un. Amen. Jesu sam pahpah un, amah om khongsak kei un, aman sem zo lua hi. Lungkhamna singimna ahi zongin piahtana a nei lo kuamah kiom lo kha ding hi. Na neih hunhun un Jesu sam un. Lungkham ciangin hong huh pahpah pa hi, Late Lai Siangtho in a cih maw. A zekai lo ah hong huh pahpah pa Topa minthang ta hen. Tapidaw ten kihtak ding om nawn lo hi ei guai, Jesu i neih khit nungsang. Saptheihna khuan i neih khit nungsang sam pahpah ding hi lel hi. I sap hak a leh ei sawt vei kim ding hi lel. I sap baih leh ei tawldam baih ding hi lel. I ko hak a leh en thupha ngah hak ding hi lel. I ko baih leh thupha ngah baih ding hi lel hi. Jesu ko in na mimal haksatna, na bangkua haksatna, na pawlpi haksatna Jesu ko in ama dingin bangmah haksa khat beek om lo hi, hih lah khat beek nei lo hi. Lungkham ciangin Jesu zot dan dinmun khat hi.